Haino hai Jubrajnagar block ni Madhuban Gram Panchayat o rega ni samung humungno twiwi sangrong salo Panchayat Secretary bai thangwi malaikha Tipra Motha Jubrajnagar Block Committee ni YTF ni adongrok. আপনি শুনুন, ব্লকের একটা কাগজ লাগবে। এখন যে প্রশ্ন হচ্ছে, 60 লাখ আছে। আমার প্রশ্ন শুনুন। 60 যখন অভিযোগ করছে, মানে পঞ্চায়েতি গেলে কিন্তু দেখো, এখন রোস্টার সিস্টেম আইছে, আমরা প্রত্যেকদিন থাকতেও পারতাম না, কারণ তো ডিমান্ড এক সপ্তাহ আগে ডিমান্ড হচ্ছে লাগে। A salni patimungno twiwi Jubrajnagar Tipra Motha Block Chairman Mukesh Tripura sakha, khoroksni labour rokno twiwi rega ni samung khlai rwjago, phiyaba khorokthamchi labour samung khlaio hwnwi mung list rwjago hwnwi. Abo hai patimungno twiwi Madhuban Gram Panchayat Secretary tei rega master bai kok sajak phano mungsa saktharmung rwjakya. Abo hai kheno laithangnai bisi sar romwi panchayat o selected member kwrwi hwnwi kok sel samung kasakha. Paithago abo hai jwngjal rokno twiwi Panchayat Secretary bai malaiwi kok samani yagulo kunu sawi manya hwnwi phirokmung Panchayat Secretary ni. Chini je bigoto panchayat o 8 bochor jabot kuno takbo mane elected member kwrwi kho, ei member kwrwini bagwi je bigoto 8 bochor panchayat je ghotala je kam cholimani, aboni bisoi tong chwng chini panchayat secretary no kisa chwng kok sungphaikha. Hingkhai kok sungmani bisingtwi chwng bono sungkha je tabo bortomane rega kam je mane without kam wngna swkang se master okhorwi phaijak. Hingkhe aboni bagwi chwng kisa GRS tei rega master no chwng sungkha. Hingkhe tai chwng kok sunglaikha, chini secretary no chwng thangnai je 8 bochorni je PDF fund bo khata use khlaikha, FFC fund bo khata use khlaikha, hingkhe abo chwngno secretary kono report ri manliya. Hingkhe chwng secretary no tai chwng sungnai phainai bwskangni dino, hingkhe chwng naiya no abono tamo salai. A salni patimungno twiwi Jubrajnagar block ni Madhuban VC Gram Panchayat rega ni samungno twiwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha uphla kaphla. পঞ্চায়েতি গেলে কিন্তু দেখো, এখন roaster system আইছে, আমরা প্রত্যেকদিন থাকতেও পারতাম না, কারণ election. Bureau Report, Chini Khorang.